today I'm going to show you a simpler way of making the sound il. Mongolian il is like the voiceless version of the English letter L. The way you pronounce Mongolian il is closest to English letter F. It's like you pronounce the English L, but in a voiceless way. The air is just passing through your mouth. Let's look at the one-syllable words first. Sa, sa. So, so. Ol, ol. Ul, ul. Qal, qal. Qol, qol. Xol, xol. Хөл, хөл. Айл, айл. Алт, алт. Тал, тал. Улс, улс. Лаац, лаац. Аалз, аалз. Сонх, сонх. Соёл, соёл. Туйл, туйл. Хөлс, хөлс. Now repeat these two-syllable words with me. Ажил, ажил. Илүү, илүү. Үеэл, үеэл. Алга, алга. Улаан, улаан. Өглөө, өглөө. Долоо, долоо. Лууан, лууан. Туулай, туулай. Халуун, халуун. Дэлхий, дэлхий. Монгол, монгол. Англи, англи. And finally, баярлалаа, баярлалаа with double il.